Kuih buah Melaka tauka onde-onde ku tadi udah tembu. Jadi diatu ku ka nunjuk ke kita kati gaya iya. Tu gaya iya. Okey uhh. Hai semua betemu baru kitai ba channel Kuju Kitchen Series. Jadi sehari tu aku deka mai kita begaga ke kuih kuih Melaka ke onde-onde. Paling senang, paling simple kita cuma ngena kita semina ngena uhh tiga iti perengka ke paling beguna mai kena kita ngaga ke kuih tu okey. Keterubah iya kita begunaka tepung pulut. Okey, tepung pulut baka tu. Nya. Dah nya kitai begunaka kelapa parut. Kelapa parut tu aku ngirau iya dulu ambi pau iya ba rungai nya angkat. Okey. Haa dah nya aku begunaka daun pandan. Okey, kena ku manduk. Buah melaka tu tadi okey. Dah nya pewan kitai nama ke tu kelapa tadi okey ku nama ke kitai sepuk ami alih slow api tu ai ke angus okey. Okey girau kelapa kitai tu girau sampai iya naik bau tama ke daun pandan lalu iya berenyut okey. Girau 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 diatu kitai nama ke gula mimit ok laban uhh kuih buah melaka ke digaga ku tu enda beinti tu semina kena ku nyalut bahagian luar aja. Ok ku nama ke gula satu sudu dua tiga ok cukup meh nya. Ok dah nya kita ngirau iya baru ok. Ok, bila iya udah ke kuning beketok, chukup meh nyangai ke iya ke kelalu angus nya. Laban tu begulai enggau gula angai ke kelapa tu kering. Ok, udah chukup nya tu api. Ok, aku diatu nama ke tepung pulut kitai ngelumai tepung kitai. Ok, ngena semua sekambut tu, dalam sekambut tu sepenyampai 500 gram. Ok. Okay, kitai deka nama ai. Slow slow ngai ke adunan kelalu hancur. Okay. Okay. Aku nama ke pewarna suka hati ko jaku ongkeh kita ke ongkeh sesudut te pun nak bebakal pun asal ke iya udah bewarna. Okay, kita mesti nyimpan air slow-slow. Okay. Kita adun sampai sebati. Okay, bulat-bulatkan macam tu. Sampai habis lah. Okay, kitai bulat-bulat. Perik ke segala begitu. Ulang nangka sampai habis lah. Uh, ule-ule kita nadai. Ambi senang kena ngira rumah aja ku okey. Enda perlu binti lah laban tadi aku ngaga kelapa kelapa salut iya ba ruang tu tadi digaga ku bisi gula jadi nadai ngawa enti iya enda mai iti. Kelapa salut iya pun dah chukup kena mai rumah. Tu nama nya ti kitai malas malas ulih ngaga kuih ende-ende bersih tu laban tu nadai mayuh penumbuh nadai mayuh macam bulat-bulat ka aja. Beri sama lah ambi cantik. Utai enti utai nyam enti enti utai badas kitai tunjuk mega senang ati kan. Enti uhh ai tu ngurek baru ku nepok iya laban enti deh nepok iya maya iya agi bedau angat bisi ai nya adunan tu akan hancur. Nya lah kebuah kita mesti ngambai ai angat gesek baru kitai ulih nama ke iya. Ti kita ka nemu bekeni meda uhh buih bunga kantung tai mansau tai udah mansau iya melepok. Iya melepok iya nya aja. Okay kita ka nunu resipi aku. Okay. Begitu. Sampai ami. Okay. Udah iya melepuk lagi baru iya mansau. Okay, sampai mansau. Iya ke nya. Anang enda ingat nepuk daun pandan mega ba tu. Okay, ambi kuih kitai bau rengut enggau nyamai. Okay, tu gaya kuih Melaka, buah Melaka kitai enti udah mansau iya melepuk ba atas ai nya. Okay, udah tau diangkat kitai. Okay, tu meh gaya iya. Okay, nya tu. Udah tu kitai nyalui enggau buah kelapa. Ok, tu ngambi kereja muntang aku enda nyimpan ba pingai bukai. Aku terus nepok dalam kuali tu senang serita kitai gaul iya aja. Ok. Ok. Pulai ke meh kala iya benung angat iya ulih senang iya lekat. Ulang langkah begetu untuk ke seterusnya. Tu bejengkeh bepinggai. Okey. Itu oma munda ke aku, okey. Okey. Tu kuih onde-onde tauka kuih buah melaka ke digaga ku tadi. Jadi tu meh kuih ke paling simple ke ulih digaga kita dengan ngira lemai. Jadi kuih buah melaka tauka onde-onde ke digaga ku tu nadai inti, nadai nadai isi ba dalam nya. Aku semina uhh ngaga iya segala da nya aku malut iya enggau kelapa. Kelapa tu udah digirau ku gulai enggau gula. Okey. Nyamai agi iya. Nyamai. Kitai makai iya. Nang nyamai lah. Taja pa iya nadai inti nang nyamai. Ok aku ka nyepe uhh kuih buah melaka aku ba depan kamera ok nyamai tauka enda ok kemana kita. Ti iya nadai inti nyamai ke enda bagi aku nyamai. Uhh. Okey, ti kita ka nunda resipi tu tau. Kita mesti nitih ke sukatan ke diberi ku nya enggai ke adunan kita kelalu anchur okey. Ngagai kita ke benung meda aku tauka meda video aku tu sampai apus terima kasih ke sukung kita betemu baru kitai ba video aku ti bukai. Bye enggau tau mupuk aku betemu baru kitai ba video aku ti bukai.